ассалому алайкум тамошобинони гиромӣ. Инак мо дар нуқтаи дӯстӣ қарор дорем. Дар ин ҷо як хонаи фурӯшӣ баромад. Амро ба навор гирифтем. Видеоро то охираш тамошо кунед. Ин дар райони Ҷиликул, совхози Маскода ҷойгир аст. 41 сотики замин дорад. Хонаву дар ҳама чизша мефурӯшад. Инами рақамҳоро занг занед, соҳиби хона мебошад. Маълумоти пурраро омода гиред. Инҷа бисёр чиз ҳаст. Инак мо айдаровоза омода истем. Инҷа чизе ки дида истед ҳамаш ҳамияй. Хонабудагиёш соҳиби хона Сироҷдин Қазоқистон кушода рафтаиста ба хотири мо ҳама чизро мефурӯшад. Ини каравотам дар дурни савдо меравад. Ини чизе ки дида истед ҳамаш барои фурӯш. Ини хона времянка зимни хона мебошад. Давоми вай ошхона, склад, баня ҳама чиз дорад. Беғарзи вай инак кран, качайт барои об. Ин ошхона мебошад. Ин адресмон фаҳмидед. Дуюмгиш складай, сеюмгиш баня мебошад. Ин замини киштикорӣ дар граница ими тараф Анорай то поёни Бедора замина. Инҷа ришқа дора Беда, яъне границаи тарафи чап Парадам Анорш номидагиян. Ба навор гирифта истодем. Инак хизмое ки чанд қад дида истед ами дар заминховай ҳамаш дар дурни ҳавай меравад. Ягон чиза гирифта намеравад ё кушода рафта истиянд. Ина хони хонаро тамошо кунед. Ин замини соз. Дар ин ҷо об муаммо нест. Об бисёрай. Границаро нишон дода истем. Граница то ҳамон Анорора поён то ҳам дарахта. Дарахтҳои поёнаву бедои калон калон. Ҳамҷара замин калонай. Хонаву дар ҳама 41 сотиқ дар ноҳияи Дӯстӣ ҷойгиранд. Дар кӯчаи Дӯстӣ. Ина хонара хавлиш. Ними ҳама хизмо дар дурни савдо меравад. Ина тарафи роста хонаи нав сохтагианд. 5 хонага евроремонт шудагиад дар дурнаш. Як оилаи калон омода зиндагӣ карданаш шароит ҳаст. Ина мо зибо навора мебарем. Дурни хонаҳоро якка якка нишон медиҳем. Шумо ба то охира видеоро тамошо кунед. Азизи мухлисар, дӯстлар, видеони охиргача тамошо қилдингизлар. Шӯи Сотбомохта, Ҷиликул районida совхоз Москва деган ҷойда чиқаёткан рақамларга муроҷиат қилсангиз 41 сотикдан иборат. Бутта зимни хона, времянка, 5 та катта хона, 5 та хонали катта уй солонган. Кӯрсатилган ер ҳам уй учун котариб қоилган. Кимга керак бўлса шу рақамларга муроҷиат қилинг. Совхоз Москвани сер сувли ҷойлари. Тамошо қилдем видеони охиргача. Яна чунтириб o'taman. Инак дӯстони азиз, ина иҷара бардошта мондагианд барои хона кардан тайёрай. Ина хонаи навмон. Ин паднавес. Бу янги уй азиз дӯстлар, мухлисар. Мана уйда ичини кириб видеообзорни қоёб берамиз. Дӯстони азиз, видеоро то охириш тамошо кунед. Хона ба хона даромада ҳар якташа обзор мекунем. Инаи чиқарча бассейн меган. Агар ира подвал буфора подвал ки немешавад, болаша маҳкам кунӣ. Обдорсар бо бассейнчани холасангиз подвал қилиб иштатсангиз ҳам bo'ladi. Видеоро тамошо кунед то охирша. Xo'p, видеоро тамошо кунед. Ози мо дар хонаи нав ҷойгирем. Ози мо дурни хона омода, дурни хонаора тамошо ба навор мегирем. Ин тарафи дисти рост хона медуроем ози.
این خانه هم veranda megan aka zindagi nemiشه شرایط داره برای زندگی پچکم میچکم همش 100%. Ana ki ما Desiros طرف Desiros خانوادگی میداریم. اونجا هم میگه союбиш пол потолокадagi میگه полش но краска میگه кадме бигира краскада мегира میگه неми чизе ки дидесин ҳамон чизо места میگه потолок гипсокартон қатӣ кардаган созаи шароиту наз хона чотка расход шудагӣ хонаи навози сохтан то медонем ки чанд қадам меғалта. Бинем рақамҳоро занг бизанем рақамҳои соҳиби хона чақчақ кунем. Endi ikkinchi eshikka ham kiramiz do'stlar. Uylarni ko'rdingiz, hammasi obod, yaxshi remont bo'lgan. Videoni oxirigacha tomosha qiling. Deyim xona meduram. Deyim xonada ham aka ira mehmonxona degan میشود, joyi خوابگاه degan میشود. Pol, patolok, dushi, deraza hammash chot qoidaga mondagan. Aziz muxlislar, pol patologi mana yaxshi. Ikkinchi uyimizda ham sharoiti yaxshi, böyle dam olish joyi desak ham bo'ladi, ham mehmonxona qilsangiz ham bo'ladi. Keyin yana mehmonxonasi bor, uni отдельно ko'rsataman. Videoni to oxiri tomosha qiling do'stoni aziz. Ina ma deyim xona merیم. یعنی که deyim بود سیم چهارم نه mehmonxona. Darosha binin ریزه و درشون zamonaviy har yakch lestnitsa ریختگان. Lestnitsa chotka. این برای подвал. این خانه میداریم. این خانه این آخانی داروش آخانیای باش بودرنش با تختای چکدگیه لاک زدگان. اینجا دام یک خانه اینجا یکمیش کمتر مایل‌تره لیکن چوتکای. Plastik потолок degan, светильник, pol, tapchon. این tay tapchon چیه подвалка deganda barayoq ira bardoshtgan. Deyim xona meduram. Deyim xonamon seta oyna dora deriza ya'ni. Mina обои hammash zadagan. Потолокора бинин yana xushro'kadagan расход кадаgan бача. Расход кадаgan. Шумо то видеоро то oxirigacha tomosha qiling. این خانه و در همش بازی با تفصیل میگیم. Aziz do'stlar, muxlislar, mana ko'rdilaring, bu aboy o'qilgan hammasi tayyor mehmonxona, uzun konditsionerigacha bor. Mana patoloklar hammasi gullangan, ishlatilgan, chotki. Videoni oxirigacha ko'ramiz do'stlar, muxlislar, mana konditsioneri ham shuni ichida. Do'stlar aziz, اینجا چیزی که دیدین همش место. И برای یک خانه زمین برداشته ماندگان خاک ریخته، یعنی بتونه میریزی خونه دیگر هم ساز کنی میشد. این 41 سوتکی زمین ده 4 تا oila آماده تیار مثال خونه کرده مثال زندگی کنند میشود. ویدیو را تا آخرش تماشا کنید دوستان عزیز. این در ناحیه دوستی یعنی جلیکول در جماعت دیخاناباد کوچه دوستی نام دارد. خونه فروشی میباشد. اینا هر یک تا کرایник мондагӣ бо ов кашидагиянд ки то оғилхонара. Яъне дӯстар бо кран маншук водопроводning крайниги азиз do'stlar bu molxonagacha skladka hamma yerga tortilgan do'stlar aziz. In водопровод мебошад. In водопровод ayka-chayka nasos мондаgan. Mana kachati mo nishon метиҳем. Mana kachat мотор мондаgan. Кор мекунад 100%. Hamma joyda banyada hop упараи рахта оғилхона аст, да уҷадам кашидаgan барои ов доранд. Ина зимни хонаram як бор тамошо кунед. Тамошобинони гиромӣ. Дӯстон ман времян ки уйи ични кӯрamiz. Mana sharoити pechka мондаgan, sharoita бинем. Xo'p do'stlar, bu molxona, qo'yxona
tovuqxona tomosha qilinglar. Do'stlar aziz, in og'ilxona hamash baribir guspand guspand moriq hammasi xonaqadagan videoni ta oxirigacha tomosha qiling. Do'stlar, mana og'ilxonadan boshladik. Videoni ko'ringizlar. Mana shu videoda nima ko'rayotgan bo'lsangiz, hammasi savdoni ichida. Do'stlar aziz, hamma chizak dediysen, hammaslar savdo daromada meshavat. So'yib xonaga so'yib xona yoki man Qozog'iston rafteysam, срочный dasrasay bu savdo meshavat gufteysay. Narxish 1,300,000 so'moni meboshat. Bu savdo meshavat mega. Videoda ta oxirigacha tomosha qiling. Men полный подробный nishon dagim hammasi chizib надо. Darami uchastka u muammo نیست. Mo'y misol چی بگیم mo'y yanvar u meshavat nari xo'sh. Aziz do'stlar, suv to yanvar oyigacha bo'ladi. Mart oyida mana biz bordik, suv bor edi ariqda. Yo'ldan bu tarafda ham 4-5 sotik 6 sotik ekadigan joyi bor. Ko'ryapsiz, bu yerda qilib qo'yilgan. Do'stlar aziz, tomosha qiling videoni ta oxirigacha. Hammasha nishon metim. Inak do'stlar aziz, videoni tomosha qiling ta oxirigacha. این خانمون общий 41 сотик дар ноҳияи Ҷиликул, яъне Дӯстӣ, чиқали бигем ноҳияи Дӯстӣ, яъне Ҷиликул ҷойгир аст. Ҷамоати деҳоти Деҳқонобод, Дехаи Дӯстӣ меган. Ҳамин дарвозаи Дӯстӣ даромадан дасти ростаи хонашон. Хоб 41 сотик замин дар хона, ҳама чизе ки дар навор дидесен, ҳама чиз дар зебни савдо куш мешавад. Соҳиби хона Qozog'iston kuchli rafte istoda budааст, барои ҳамон моро навор файрод кардан. Хоб videoni ta oxirigacha tomosha qiling. Ин нархи хона, нархиш 1,300,000 сомон мега, бо савдо мешавад. Aziz do'stlar, muxlislar, bu uyimiz Жиликул rayoniga, ya'ni Do'stӣ rayoniga tegishli Savxoz Moskva degan joyda, ya'ni Olam qishloq oldingi nomi bilan aytiladigan bo'lsak, shu joyda joylashgan. Yerni kattalik sotiga 41 sotiq, narxi 1,300,000 so'mon. Kimga kerak bo'lsa, chiqayotgan raqamlarga murojaat qiling. Sog' salomat bo'linglar. Videoni ta oxirigacha tomosha qilinglar. Videoga like, podpisatsiya bosishni unutmanglar. Bizda juda ko'p sotiladigan joylarni syomka qilib qo'yamiz. Sog' salomat bo'linglar.